Lilomaiava mo le tātou Tapuaiga. Please remain seated as the procession of Mitiloa, Lilomaiava resumes. O yo raro fui a ao le whaababau. A muia e whanonoa. A wai whaamāwhana whanaina I rātou. O au nei le toi tū ma le ola. O le whātuatua mai I a te au. E ui lava I nauti. Hae ola lava ia. Tangata ola uma o e whātuatua mai I a te au. E le oti lava e o I le whaababau. Aua le atua tu vale o tau loto. I o tau whātuatua I le atua. I e whātuatua mai fōi I a te au. Te le mea no lo whai le mauta o lo utama. Le mawhai e le oti. Po le ola. Po angelu, po alii, po e malolosi, po mea I nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia e ia mea na pātea e se ina mai tātou I le alofa o le atua. O lo ia ke viso Iesu ro tātori. Wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti fōi se tasi mo ia lava. A wāpa a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le rii. Pe a whai e oti mo le rii. O le nei, pe ola pe oti tātou, o ta ngata lava o le alii tātou. Wao le mea lawa lea o maliwai ke riso, maua toi tū mai ai, maua soi fuai. Ine ia whaia o ia mani I ye oti, a toa ma e ola. Ia whaafutaia le atua, le tamao tātou li o Iesu Keriso. O le na whanau whauina I tātou o no lona alofa tele. Ina ia iu le whamau mue wola. I le toe tu mai o Iesu Keriso na ie woti. Ia iu le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. O ngana o e walo. Leo tonu I le ao le apua lea. E le toro ofo I a te ilatou se mea tinga. A ope ilatou e woti I le manatu o e valea. Malo latou whamawai e peo so latou malaya. A toa malo latou malanga e se atu. E peo lo latou whautia. A e peitai. Ua ia I lātou, I lo lātou manuia. Tau tawalago I le awa ma le mingawa e tawai le pai o le Sauniga. Lau sua le taitai. O leo ato ai tau nuu mai le waa o lo mori mori mai ai le tiro malio o le tātou tamai a Mitoloa. Lilomaiava. Maro ua apa tele whaafitai.
whatalofa ma whaafeiroa i atu i le mamalu o le Tapuaiga. Whatalofa atu i lau whionga Deacon Mitiloa, Keli, Petero, Tangalu, Unutoa, Lilomaiava. O le whatalofa fo i lea lau e kalesia i le tina i ato ono whapea le no whaalo ma le paia o ainga. Whawheiroa i atu le tātou ainga lotu. Tainane fo i o ainga wō mai masani. Maloe le lei, maloe lava mai. Greetings to all of you who have taken your time out this morning to worship with us as we honor the dedicated life of Elder Deacon Mitoloa Lilomaiava. Mai o la tātou Tapuaiga i le atua, let us worship God. Please be seated. Lea li ie vivi atu ia te oe mea umana e whaia. E whaafetai atu fo ia te oe o tangata mi o tua. E tau talatala atu i la tau i le mamalu o lou malo. Ma tau tau atu i lou mana. O lou malo le malo lea e whaavavau lava. Ma lau pule au tupulanga lava lea. All the earth shall give thanks to you, O Lord, and all your faithful people shall bless you. They shall speak of the glory of your kingdom and tell of your power. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your kindness endures throughout all generations. Let us pray for the Holy Spirit. Tātou te tālo mo le anganga pa ia. Le atua siri siri e se. Le atua le tamā le alo ma le anganga sa. Mātou o ae au luma i le ava ma le minga o tele i le neita e au fau o lau sapati. Mātou tāpua i whatasi ma la auna ti akono le tamā matua i a Mitiloa Lilomaiava ma le ainga. O lau e kale sia wo mai e masani. Ina se i o mātou vi ia lava lou mamalu ma lou sili sili ese. Awa mātou tatalo a fio mai ala i lou nganga pa ia. Tauto lua le Tapuaiga ma le viinga. Ina ia i umea uma mātou te whaia. I le wha sili sili ina o lou viinga. Come God in your Holy Spirit. Inspire us as we praise your glory
in and through the life of our elder, Tama Mitiloa Lilomaiava. Mātou te tālo e ala ia Yesu. Amen. Tātou vivi inga e lua. Pese e lua, tātou vivi ai. O le whaitawina o tuspaia o le ati itaina I tātou e le sunga I tia whatilua. Le o Soani Bible reading will be led by lay preacher tia whatilua. Whaitawina o le tuspaia. Mawala tātou tus whaitau, mai le whianga inga tuai, tusi al whailaunga. Whailaunga lona tāu pue tolu, a matau na tātou whaitau, mai le whaiupu mua mua. Whangata whaiupu sruma le lima, tātou te whaitau whia wawai. Whailaunga lona tāu pue tolu, a
a matan tātou whaitau whilafoa mai le whaiupu mua. Se i whangata le whaiupu 15. Whaafonga maia, ia whionga pa ia alo tātou atua. O le mea malona tausanga i mea uma. Ma ona lava po i mea uma lava i lalo o le langi. O ona po e fasioti ai, ma ona po e fofo ai. O ona po e le peti ai, ma ona po e atia e ai. O ona po e lafoa i ai maa, ma ona po e whaapoto ai maa. O ona po e whiasongi ai, ma ona po e le whiasongi ai. O ona po e sei ai, ma ona po e sui ai. O ona po e whaalolongo ai, ma ona po e tautala ai. Se ale mea o maua e le whai ngā luenga i le mea ngā lue ai o ia. Ua whaia e ia mea umalava e mātango o fie i o lātou lava tausanga. Ua tuuina fo'i e ia le manatu i le lalolangi i o lātou loto. Ai le mai loa e le tangata le ngā luenga ua whaia e le atua mai le amatanga e o i le ngā taanga. I le malea, ia taitasi le tangata ma ai, ma inu, ma fia i mea le lei i ana ngā luenga uma, o le mea fo ina mai e le atua. Ma le whaiupu 15, le mea sai ai i na mua, ma le whenga inga fōu, le tusi a Ioane. Ioane o lona mata upu e se fulu ma le tasi. Amatan tātou whaitau whilafoa i mai le whaiupu e luas fu ma le whā. Whangata le whaiupu e luas fu ma le fitu. Ioane se fu tasi, luas fu whā, whangata le whaiupu e luas fu ma le fitu. Ua whai mai mareta i a te ia. Ua o iloa e toi tū mai lava ia, i li toi tū i le aso ngā taanga. O tangata ola uma o e whaatua mai i a te au. E le oti lava e o i le whaavavau. O ua e tali tonu mai ea i li nā mea.
Whaamtola. Amen. E tula ile avatele ma le whaaloalo. Solituina le paia ma le malu le Tapuaiga a le kalesia le tae au. Ona o ngā luenga whaati a kono e peo na masani ai i a sa taitasi. Ia o le mole mauina le o le alofa ma le angalilei o le atua. Malona silisili ese. I le tātou Sauniga Lotu. I le nei fo i tae au. Ma le vai aso fou leo o a matalia. Sa a mata ina le ngā luenga ti a kono le asia o le tātou Sauniga Lotu i le aso ana nafi.
o atu maasia tina mātutua, tina ia wilau, ia male tina pensione ia Rosalina Suesue. Ona whaau leo le asia singa ile nei tai au, asia le tina ia whalitua o le tia kono ia atifa. Mau le mau lo mau pea le malosi. Yo nau tūlanga fo o au, ia au lo alofa manga le leipea le atua ia teia. Asia le afionga le tia kono taitai le nei tai au. Ia olo maua pea le malosi le fionga le tia kono taitai. Ia e taluai ua le talawhia ngai fo ia au ua mafuai una le awai mai le tatou Tapuaiga le nei tai au. Au lo mori mai ona alofa anga le sunga le whiangainga malfaltua malpai o le kalesia. Le whiangai e ma le Sauniga le nei tai au. Asia le tina ia mulipola, le au o tātou Tapuai whaatasi le nei tai au. O atu le asesinga le sunga le whaiwhi au ia tamasese, malfaltua mal nofo alo, ia le au tātou Tapuai whaatasi malfaltua mal niso o la alo, au le sunga le whaiwhi au ia toa atau nuu mai le poa nā nei, le whainga malanga mai Kansas, ia ma se tasi o alo. O le mori mau I lau sunga le taitai, ma le paia o le kalesia le nei tai au, I le ngā luenga sa whianga iai ma tia akono le asia o le Tapuaiga Lotu. Le silisili ese ma le matautia o le alofa ma le anga le lei o le atua. I langa puipuinga, ma lana tausinga, I le kalesia ma le Tapuaiga Lotu. E ui lawa o na lo whiangai le e kalesia, ai maise le paia o ainga I tu tele mai tu tailangi, ona o le wala au paia le atua, I se tasi o toi utaia, o le tamamatua o le afionga le tia akono, ia litu mai o Lilomaiava. Ia ele ai se fai loto. Ile pule fai tau tasi o le tātou silisili es. Ai te talo I lau sunga le taitai ma le paia o lau fai ngā luenga, mana tua le tina ia to ono ma le nofo halo. Ia maua pea, talo pea mo ia, ma le whanau, mai se ainga, maua pea le mawhanawhana o le atua, o tu pupu ina le loi fonga malingi, ia awa ale toe aso o le tātou tamā. O le mori mau pupu ulea I le awa tele ma le whaaloalo, na sunga taitai, ma le mamalu o le Tapuaiga I le oawa ma le whaaloalo whawhitai. Mo le atu le whawhaitere lau whionga te akono, lau sunga I le whairotusi tangaloa, sai ma le asiasinga te akono, whawhitai u whawhonga tātou kālesia, taina ni fwoi a inga uu mai masani, whamnia le tua lau whionga te akono ma le ainga. Our prayers of thanksgiving, confession and intercession in Samoan, tātou wifo matatalo I le atua. E pa ia lava la uafio le atua. O la uafio na e whaia le langi ma le lalolangi I lau mamalu ma lau sili ese. O lau pule whaito atasi I lau alofa tu noana e whaata oto ai le ala fua. E so I fua masava vari ai o tangata o whaatu atua ma le lalolangi. O lau fio fo. E ao lava o na vi ia ma vi ia pea e o tangata ma lou ainga. Mātou o ae I o luma ro mātou atua. O le vi inga ma le whawhitai ma le whanetanga. Ina ia tū pou I lou mamalu sili ese. Lou mamalu I le neitai ao le ie mātou te langona inga I o mātou loto maru mātou whatu atua. O loo e ai filo lava, ma e whaatasi a I mātou. O poto lo nuu maru ainga lotu I teiri siti.
Ua mātou whātasi ma lau au auna. Lea fionga ia Mitiloa, Keli, Tanga Lu, Petero, Unutoa, Lilomaiava. Lau au auna ua e vala awina lona soifua, a o loo tu mau le mafutanga e whawawau ma lau fio. Mātou tāpua i whatasi le neitai au. Alo ma whanau. A inga wo mai masani tainane le tinai ato ono. O lo tāpua i mai penga ta whailangi ono le marosi. Vi ia la ia o lau fio lo mātou atua ina ua e whaavanoa le lau lea. Awai le aiso mātou malosi e le aiso mātou viloa e le aiso mātou mawhai. Ai ono o lau fio o le alofa tunoa. Ua mafuai. Whaafetai tere le mātou atua. So i fua o ngā o la uauna le tamai a Mitiloa Lilomaiava. Le ngata maulona a inga o lau e kalesia o le atunuu. Tai nane fo'i o Samoa tāpua i mai. Whaafetai le soifua vivi'i ma le soifua tāpua i. O le tina ma le nofo alo i whata whaitaulanga e fia. A o lau e kalesia ma lo a inga lotu fo'i. Vi ia lo wa lofa le ia i mea sili ma mea o fofongia e maofa ai o mātou loto e te whaia pea i lea aso ma lea aso. O le nei fo i tae ao malona manuia ua e fo ina. A ua mātou tarita oto e mafuai o no mātou patipatia. Whawhitai tere lo mātou atua iau mea lofa whale anganga. Le pa ia o lau e kale sia ua whai mo mātou a inga i nei vaenga o le atu nuu ma le neisi tete. Mātou mafuta ai ua so tulu so tau au. Ua mātou a inga e tasi ona o lau fio. Vi ia lo ua lofa ia ua fio ngapa ia ea o ai mātou. Tainane o lo ua nganga mamana. E tau to o luaina lo mātou wola i le aso ma le aso. Siri la mātou whaafitai. Le tāulanga tūtasi na e whaia. Wa e so o ina i le ola. A ua ave ai le oti le alie. Ma ala i ma lo i le mawhitanga e whaavavau ma lau fia. Tu mau i lau fia o le vi inga. Ia tu mau i lau fia o le vaanetanga. Ia tu mau i lau fia o le mamalu nei e o i le whaavavau. Le atua o le alofa muti vale. Mātou te tāpuai, ma mātou iwi'i, ma mātou whaafetai, ma mātou alanga ina. Lou sili esi. Au loa ona esi la fia o mātou loto, ma o mātou mawhauwhau, o mātou winga ma o mātou langona. Mātou whaato ese ai lea lo mātou atua. I le tele o teimi mātou te o ese ai ma la ua fio. O mātou tuli matai lava lo mātou poto ma lo mātou iloa. O mafuai o no mātou whaangalo ngalo i lau taita i ngā lofa. O mātou le alo lofa atu pei ona e alofa ina i mātou. Au a mātou whaia lava mafutanga. Tau o e mātou te alo lofa i ai. Whamangalo lo mātou wola so lo muri ngofie. Whamangalo i mātou ure rie. I le le ato atoa o mātou ngā duenga. Mau au nanga mo la wafio. Whamangalo lo mātou tamā. Whamangalo lau e kālesia. Whamangalo le tinama le nofoalo a inga wo mai masani. Whamangalo lo watunuu masamoa na lua. Mātou wala au i lau fiolo mātou atua. E ui lava ina o mātou i loa lau whina ngalo.
E o lava ina o mātou manino le ali ia I lo wanga le lei. Ai le mawhai o na vesea whanoanoanga. Ona o mawhtanga pele I le ola nei ua tatala I le oti. Mātou tatalo mo au wha mai senga ma wha ma whanwhananga. Le tinai ato ono ma le nofo alo. Nai o lātou a inga whanau ma whanau a whanau. Tai nane fo I lau e kale sia ma lo Unutoa. Whamawhanawhana I wō mai e masani. Nai o mātou a inga o tangi mai ala. Tatalo I lau fio le rii. Susulu pea le malama lama o le toi tū manu malo. O la mātou tatalo fo I lea mo I lātou uma o whanonoa I le nei aso. Ia I loa lofa ma lo wanga le lei lau a kalesia ma lo ainga lotu. Mai lava I au sina ngai tamā matina mātutua. Nai urunga lii ma whanau. Tū pulanga talavou. Te ia o ia mātou whanawiti. Whamanuia lau au whai ngā ruenga ngā rurue. Whaapa ia fo I mawhtanga ese I te tonu lau e kalesia. O la mātou te talo fo I lea ri e. Mo le pulenga ma le mtanga ruenga ma le kalesia wau. Whamanuia fo I Tapuaiga ma e kalesia. O tala ina lo finangalo ma lo malo. Mana tua I la mātou te talo sa moa na lua. Ia I lo alofa ma lo wanga leitele I ana e kalesia. Whamanuia I ona taitai ma le au whainga ruenga. Whamanuia fo I whainga malo ma la tau taitainga. Tangata anu uma le ari e. Ia I lo alofa ma lo wanga leitele. Mātou wala au le li ia I lau whaamalo longa. Mo I lato uma o whea ngai mga ngase o le tino. Le malosi wa le ato toa. O lau fio lava o le fo mai e mapu iai. E si I mai atu iai. E mai a venga tau ave. O la mātou te talo fo I lea. Mo I lato uma o ngase I le mawhau ma le loto. I latou o maua I le ngase o le whatuatua o solo muri. O lau a fio le ali ie. E ati I lau si la whanga. E mamana fo I au whaamalo longa mo I latou. Le nei vai aso ua ngā solo. Tātou ma lau fio I fuafuanga uma. Wa mātou sa au ninga ua tāpena. I le nei tae au. I le awa uli, ma le aso ata e ao moro mātou tamai a Mitiloa Lilomaiava. Mātou wala au I laua fio. Ia e whaatasi ma I mātou I me uma mātou te whaia. E na ia tū maure vi inga I laua fio. E nei aso moona fuafuanga, tau tai mai laua fio. Ma futa mai lau alofa, whaatasi mai lau mana. Ina ia I ume uma mātou te whai. I le vi inga I tū mau. Se taimi mātou whalongo I lau wheta lai mai. Pao ngāre whatau waa o lau auna. Ai mamoli e lau wanganga le ia lau whina ngalo mo le kalesia. Ma le a inga whanonoa. O mātou te tālo ia. Whatasi ai matatalo le leo au le loto tangata la vaia ua tuina e lea li e. Whaia rau whina ngalo. Ai le o mātou loto. Mātou tatalo e ala ia Jesu Keliso ro mātou wali I maro mātou whaola e tōtas. Amene. Tātou pese se lau varus fulu. Se lau varus fulu pese.
O le launga I le suafa mamadu o le atua tau tasi pa ia. Le tamale alo ma le anganga sa. Amen. A brief meditation in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mo le matua le launga mai le tusi faitau o le neia sa. Fai launga e tolu alo na fai upo esfuru faa. Faa fonga o lau futo e faitau inatu. Wa owi loa. O mea uma e whaia e le atua e wha wawau ia. E le mawhai o na whao pōpo i ai o se mea. E le mawhai fo'i o na ave ese i ai o se mea. Ua whaia fo'i e le atua. Ina ia mata tau tangata uma i ona luma. Ecclesiastes chapter 3 verse 14. It reads, I know that whatever God does endures forever. Nothing can be added to it, nor anything taken from it. God has done this so that all should stand in awe before him. O le manatu au tū, o le launga, o le taimi e le atua. The theme for today, God's time. God's time. O le taimi e le atua, o le atoanga o I tuaso. Ua tuupo ina e le atua, e mafuta ai malana tangata na whai. E a mata mai lava I le taimi a fuafua ai le soifua mai o le tangata. I lona whanau mai, I lona soifuanga se I o I na oti. Ma wha wau ai tala atua le oti. O le mafutanga e whaavavau lava. O le taula inga lea o mawhauwhaunga o le whailaunga e Peru. Le tupo solo mona I ana upu tau tino o whai mamatua. Wa owi loa. O mea uma e whaia e le atua e whaavavau ia. E le mawhai o na whaopopo I ai o se mea. E le mawhai fo'i o na ave ese I ai o se mea. Ua whaia fo'i e le atua. Ina ia matata au tangata I ona luma. E ala ona le mawhai o na whaopopo. Peto e ave ese. Se mea mai le taimi a le atua. Ona o mea ua whaia e le atua. Whaia lava I lona lofa tu noa. E tu mau e whawamau. Whai mai le whai launga. O mea ua whaia e le lofa tu noa o le atua. E le ngata e whawamau. A ua whaia ina ia matatau ta ngata I ona luma. O le winga o le upu matatau. O le maofa. Po o le ofo. O le tangata I fuafuanga le atua. Fuafuanga pa ia ma fuafuanga ma mana le atua. E tu mau e whaavavau. O taimi a le tangata I lalo le langi e whaavai taimi. Le whai mai ai le whai launga le whai upo mua le mua. O le mea malona tausanga I mea uma. Maona lava po I mea uma lava I lalo le langi. O na po e whanau mai ai. Maona po e oti ai. Ma wha solo ai lava le matau wha vai taimi a le tangata. Taimi ua le lei. O le taimi fo'i ua le lei. Taimi ua mawhatia mati ngā. Taimi fo'i ua fia ma wha taupati. Ai I le foi upu e sfurtasi. Fai mai solomona. Ua whaia e ia mea umalava e mata ngō fie. Io lātou lava tausanga. Ua tuina foi e ia le manatu le lalolangi I o lātou loto. Ai le mai loa e tangata. Le ngā ruenga ua whaia e le atua mai lava I le amatanga.
e o I le ngata. Matango fia mea o ta pena e le tua. O tuina fo I le tua le manatu I o tātou loto. Ai tātou te le mailoa. O le mailoa. E whaatatau I le malama lama. I le atoanga o mea o ta pena e le tua. O wao tātou e wa aina o sintaimi. A o le tua. O le atoanga o mea uma. Na le mailoa fo I e mareta. Le atoanga o mea ia. Le taimia le atua. I le tala Ioane in tātou whaitawina. Ina ua fitalai Jesu e to e tū mai la salolo n tuangane. Na manatu mareta o le aso ngā taanga. A o le fitalai ngatu sa o Jesu I a mareta ma tātou uma. O a unei o le to e tū ma le ola. O le whātua mai I a te au e wilawai na oti. A e ola la vaia. Tangata o la uma e whātua mai I a te au e le oti lava e o I le whaavavau. Po ua e taritonu mai ea I le nā mea mareta. Ona whapea mai I leo mareta I a Jesu. I oe le li ie. Ua o taritonu lava. O oe le ke riso le alo le atua. O le taimia le atua e mafuta I pea manantangata whaatuatua. O la Jesu, o le whaatuatua mai I atea. E ui lava I na oti. Ai o la lavaia. Paua e taritonu mai ea I le nā mea. God's time. I know that whatever God does endures forever. Nothing can be added to it, nor anything taken from it. God has done this so that all should stand in awe before him. In Ecclesiastes' thoughts, God's time is the totality of God's divine plan of mutual fellowship with his faithful. The mutual companionship begins well before birth, and it endures throughout life. It continues during death, and it remains after death. It is forever. In times when life often appears chaotic and meaningless, King Solomon, the Hebrew preacher, also known as Ecclesiastes, has a special message for us today. To love life, accept its limitations, and rejoice in the blessings. The blessings today is worshiping with Deacon Elder Mitiloa, Keli, Petero Tangalu, Unutoa Lilomaiava. The blessings today is worshiping with Tinato Ono, Cecilia, Lauti, and the brothers and the spouses and the children and the great-grandchildren and the wider family. Worshipping together with the EFKAS in Daly City, the place and the church that he devoted his life. Families and friends, God's time is the totality of the plan God has designed and built, renovated and renewed because of one thing, and one thing only. God loves and respects you and I, all people, like our Father here, especially those who believes
and trust God's divine plan. That divine plan was explicitly revealed when Jesus speaks to Martha. Martha said to Jesus, I know that he will rise again in the resurrection on the last day. But Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Do you believe this? Mary said to Jesus, yes, Lord, I believe that you are the Messiah. Do you believe this? I know Mitoloa believes Jesus, and he believes this, and he is enjoying the fellowship with his Creator and us all this morning. I know, I believe that, but do you believe? God bless you. Lea ngai o le atua. To ono ma le no foalo ma inga. O le whiau wha ma whana lea. Mai le tupo Solomona, le whai launga, ma fionga le atua ia Yesu Keriso. O le atoanga o le alofa o le atua i lana taimi tupo ina e wha avavau. E wha maoni le atua. Na te whātau uina lava na fuafuanga o fofongia. Tātou te ofo, mama ofai. Ia i le atua le vi inga. Amen. Le li ie lo atua pese so sooi.
Fasiri ese o Yesu Keriso le di ma le faola. Ile male maftanga le motusia malago fio nga pa ia. Ia ilunga tina ia to ono male ainga. Ia ilunga o lo ainga lotu. Ia ilunga o le lalolangi na ie o ile whaavavau lava. Amen. Tai au matango fio le tua le tai au. Awa le leua mai a file mu le Tapuaiga. Ale kalesia le nei tai au. Malitina ia to ono. Malfa naum ia i tu tele mai tu taunangi. Ile nei tai au. O le leua a e whanua le whatautainga. Safia ngai ai ma le tautai ma te palpala. Ai a le taulanga osi. Safia ngai ai ma le sunga le whawhia ngainga o le taitai e le Sauniga. Ua mai a fo e na lufi le tamau a ingo le atua e ale le whiau sa lau ngaina le nei tai au. Tātou wha moe la ia le nganga o le atua na te mamori ai o finangalo. Ina ia nofo fale le atua i le soifua ma leola lana whanau le nei tai au. Whafo i le mauatele i lau sunga le taitai o le Tapuaiga i le nei tai au. Ai o le tūla i le avatele e manu whaaloalo e whaile leo whatau waa ma whonga tau mulmoli pa i o le kalesia
I le nei tae au e mori le nganga o le whaamalo ma le whaafitai. Pa i o le ka le sia, I tū te tele mai tū taulangi. Uso a malo ma ainga o mwhai no tātou tapua I le nei tae au whaamalo. Whaafitai le tala mai o au. Le au a matango fie ai le tapua inga I le nei tae au. Au le nganga whaafitai foi. I mamori I lau sunga le whiangainga ma sa whai matai ta I lo tapua inga le nei tae au. E maise le langulangu sua pa I o lau whai ngā luenga. Whaamalo. Whaafitai. Anga le leile atua. Maua pēa le soifua ma le ola. I le tino, whaasirisili le anganga, e whaatino ai pēa tiu te mawhaiva o whiangai ai pēa I le asa ma le asa. Whawhanga ina o le lafu māmo I te elisiri nei. Whaafitai tere. E le aini wholofolanga mairi I le laulau. Ina ia whaapa ia whaamamalu pēa le tapo inga le kālesia. Ia e malitina ia to ono ma le nofo halo. Ona e tua I whaiva fo I le whaamoemoe. Ia le Sauniga whaale ainga ia I le tu la e lua. Ai o le talo, whaelo o leo whaatawaa ma le msui o le sua tu le sunga whawhengainga, ma le paia o le kālesia. Ta talo atu I le anganga whaalo pa I o ainga, na ia to ono ma le nofo alo, I o ainga. Mai se fo I le tātou e kālesia, ma e al tātou Sauniga. Talo atu au le maoto le taltinga, ia ua tapena si tau mawhitanga, ia ua se whaamalo stino, ia ona so ea I lea ma tūlanga ma le whaamoemoe pe ona fuafuaina I nei a fiafi, ia malo ua hava tele malo whaaloalo, whaafitai. Whaafitai le tātou whailautusi mo le saunoanga, o peona whaafonga iai, le tūla e lua I le uli nei, le Sauniga whaale ainga tātou tamai a Mitiloa, tūla e lua, o le aso a tae au, le Sauniga tau mawai, I le tūla e se fulu le tae au. Ai morisirifia tae au e tā le valu, wa I nei tātou tamai uafa a mawaenga, ia una whaanga solo ai leo tātou fuafuanga. Whaafitai tātou au whaipese, Malo Christi ma Jason. Whaafitai tātou au whaipese mo pese mo vi inga o le tātou Sauniga, tāpua inga whaatasi ma tātou tamai a Lilomaiava. O le si alea leo le lei o le tātou au whaipese o Lilomaiava. Ia aua whaafitai mo tātou pese. O le forfolanga mo le tātou e kālesia, o le aso tōna I asau nei le whono pulenga. Whono tātou pulenga I whai e Sacramento, a ese suinga u whailo atu, o le atu lunga le teimi e amatai, a o loo iai fo I mal whaamoemoe o le asau le whelaunga inga a le pulenga I a oa o sosoani ma le au whainga luenga. Paunau nai me fia whailo atu, malo au pito to my Tongan family. Sorry, I can only speak few words in your language, but I've seen and I've witnessed your great love and your kindness to our father Mitoloa Lilomaiava, but also your spouses. Whaftai Cecilia ma Lauti, Ryan ma James, mana i o tau ainga alom whanau, whapewhoi tutai ngā mingi ma le tausi, ma le pa i au ainga. Tātou oro I whale whale tātou tō nai, on tātou tō o mai ai loa le whale tātou Sauniga whale ainga I le tūlai lua, ia manuia tele nei aso, tātou whaia se malolonga whaftai.